Los animales vertebrados tienen espina dorsal o columna vertebral. Tienen simetría bilateral y están provistos de un cráneo que protege el cerebro y esqueleto cartilaginoso u óseo. Los vertebrados típicos tienen el cuerpo dividido en 3 regiones: cabeza, tronco y extremidades. Incluye casi 69.276 especies actuales. Se pueden agrupar en 5 clases: mamíferos, aves, peces, reptiles y anfibios. Los mamíferos poseen glándulas sebáceas, modificadas como glándulas mamarias, capaces de segregar leche, con la que alimentan todas sus crías. Esta es su característica principal, de la que derivan su nombre de mamíferos. La mandíbula está conformada solo por el hueso dentario y la articulación de ésta con el cráneo se efectúa entre el dentario y el escamosal, característica única y exclusiva de los mamíferos. Presentan 3 huesos en el oído medio y pabellones auriculares, excepto algunos que viven en el agua y que en su proceso evolutivo los han perdido por razones hidrodinámicas. Son los únicos animales actuales con pelo, presente en casi todas las etapas de su vida, y todas las especies, en mayor o menor medida, lo tienen. Se conocen unas 5.486 especies actuales. La especie humana pertenece al grupo de los mamíferos. Pongamos unos ejemplos: las ballenas, las jirafas, los canguros, los gatos, las cebras, las ardillas, etc. Las aves tienen el cuerpo cubierto de plumas y la mayoría vuela, aunque algunas de ellas nadan, caminan y corren. Poseen un pico córneo sin dientes. Tienen 2 patas y 2 alas y respiran a través de pulmones. Para reproducirse, ponen huevos que incuban hasta su eclosión. Las aves se originaron a partir de dinosaurios carnívoros bípedos del Jurásico, hace 150-200 millones de años, y son, de hecho, los únicos dinosaurios que sobrevivieron a la extinción masiva producida al final del Mesozoico. Actualmente existen unas 10.000 especies aproximadamente. Su tamaño puede ser desde 6,4 centímetros, como el colibrí zunzuncito, hasta 2,74 metros en el avestruz. Se destacan por su inteligencia y por la capacidad de transmisión cultural de conocimientos a nuevas generaciones. Las aves de corral son fuentes de alimento. Algunas aves las hemos adoptado como mascotas. También rellenamos nuestros cojines con plumas y algunas se usan para adornar sombreros. Actualmente son más de 1.200 las especies de ave amenazadas que necesitan esfuerzos para su conservación. En este grupo, como ejemplo, citaremos el flamenco, los pingüinos,
la gallina, el loro, el búho, etc. Los peces. Los peces son animales vertebrados primariamente acuáticos, generalmente ectotérmicos, es decir, que regulan su temperatura a partir del medio ambiente y con respiración por branquias. Suelen estar recubiertos por escamas y están dotados de aletas que permiten su movimiento acuático y branquias con las que captan el oxígeno disuelto en el agua. Los peces son abundantes tanto en agua salada como en agua dulce, pudiéndose encontrar especies desde los arroyos de montaña, así como en lo más profundo del océano. Los alimentos preparados con pescado son una importante fuente de alimentación para los seres humanos. El medio acuático ha impuesto a los peces su forma genérica, su forma de respirar, su método de locomoción y de reproducción. Como ejemplo, el tiburón, la trucha, el pez espada, el atún, etc. Los reptiles. La mayoría de ellos se han adaptado a la vida terrestre, pero finalmente se ha descubierto que algunos viven en el agua. Se caracterizan por su especial manera de andar, ya que andan arrastrando el vientre por el suelo. Su piel resistente está cubierta de escamas o tienen caparazón como las tortugas. Su respiración es pulmonar. Tienen circulación doble e incompleta por no haber separación total entre la sangre arterial y la venosa. Son carnívoros y cazadores. Tienen dientes que cortan, pero no mastican, y en algunos casos son venenosos. Pueden controlar su temperatura corporal cambiando de lugar. Son ovíparos y todos tienen 4 patas excepto las serpientes. Algunos ejemplos: las tortugas, los lagartos, los cocodrilos, las serpientes, etc. Los anfibios son una clase de vertebrados anamniotas, tetrápodos, ectotérmicos, con respiración branquial durante la fase larvaria y pulmonar al alcanzar el estado adulto. Se distinguen por sufrir una transformación durante su desarrollo. Están ausentes solo en las regiones árticas y antárticas, en los desiertos más áridos y en la mayoría de las islas oceánicas. Cumplen un rol ecológico vital respecto al transporte de energía desde el medio acuático al terrestre, así como a nivel trófico al alimentarse en estado adulto, en gran medida de artrópodos y otros invertebrados. Se defensan frente a los depredadores secretando sustancias altamente tóxicas a través de la piel. Hay descritas 7.492 especies de anfibios. Como ejemplo, tenemos el sapo, la rana, la salamandra, el tritón, etc.